Hallo tamassit tikilluat mastaalaapiutimut ullumik eqqartussuara aasa ingerlerani atornerpaas. Ullumikkut tassa aasa ingerlerani suu atornerpaasak eqqartussuak. YouTube taakkerisaqittartu maattappa allutaakki aam kanan allaqqavu get ready with me taan uakalaalsa ungorlu atsernikua takanan videum allaqqavu. Ima infoboxim allaqqavu kananiittoq toortangangua allisilaariarlu takanan allaqqassa video alla. Una YouTube'im isiinnaarnerpaa sartakkamat ima ingerteqqinikua uangaqqissaa taakkingikkarappaangsia aam oqarpo ima namin ingerteqqikkusukkaani ingerteqqissinnaasu taa uanga nivikka ima taakkerpara aasa ingerlerani atornerpaasaasuunersu imaattorusul kananiip aam ilissi perusukkussi allani peqarpa nivikka kisimi YouTube miittat nalungilaa taamaam nivikka imaattorpara kananiip apeqqutit allisikkussiu infoboxim takusinnaavas aayun Emily Noel 83 tassangaani ingerteqqilerpara uani allaqqapput na apeqqutit apeqqusiulleq suna kukinoqalipaa atornerpaaviu takusinnaasassitu aasa naallu kukinoqalipaam iluam atorpiangilanga atullataaruam taaksia kukikka qupiinnalerami eqqumiittoriummi ugguuna imatuungit ksiasoorl ugguuna saneraatigu qupisaqattaarl eqqumiittorium taa eqqassorlu imma peqqiilliorsumat naluari taa kukikka nalinginnaasuunikkuup qupeqattaarami aasanaalluga ajoruaktu maqaasivak kukinqalipaat taava apeqqut tullia suna nujanu imalun nujangissaa atornerpaaviu atornerpaasara unaavo videon takutillattaarnikuara L'Oreal Studio Silk and Gloss taan atornerpaaratipingimma taaval aam ima hosprayeraangakki qeqatangisarak eqqu haas oi natuali utikkusunnerusarpat una tipingissoruissuuvo imma ilingasarnik atatittarpaasivittajaarsuam aqanguan ilingasaqqinnangisuli ilingalaarsinnaasappu taava apeqqutip pingajuat suna taaski atornerpaaviu ippiarsum taasappara Facebookin privaatin taam allattaanikuari assoornuanneralu assallungunaa taaskingua aana iman soorl siaangalluni mikerpasipput taaskeralungu iman atukkajunnerusarpara taaskeralungu mikerpasittungu pisiffi 50 krooniliinnarluutuni niarmas pisiaraa imannalluqutiivallaarnanga singissartun maan kusassaateqarpo taa iman ammartarlun taa ilua ammarortuullan qanupinopsanaajanerp ippiarsum assingutsikkut ippiarsum taasarpara ippiarsumua naa ilumua un taaska asangaarksia soorunami akikittuungami sequmipallappa atupallannermi naluaqanu aaqqissinaanerlu uku imanna fabrikkita ajungikkaluap taaksia una uaniittoqalipaaka tangariartulerp marluult tamam takusinnaavas aajun iluaringaluaqalungu taasoorl iPad-sera iluaniissinnaa ajornaqutqangittumi suutavani utik iluaniissinnaap suutavan tortoriussuam pisiakkalu assingiingit tassaniissinnaalltik taatan makkiliarama H&M pisiniaratta una atornerpaalerpara aappaluttu taaskeruyussuu aamma iluarisaruyussuaaksia qalipaattaa nuuttarami plastikkinu taaskermiorisannut taannartaami inusiulaarpiksia singittarpa angisoruyussu qalipaataalu taarnanilu qaamavallaangeriarami sun taman tulluarlunua eqqa tasap ua isumanni taa taaskippereriarmata tullia
suut skuut atornarsaavingit ulluinnarni iman kimmeqakkayunnerusappa kimmi iluarisaruyissuak ataannarmat vitsissin taasarpa uku kimingaannerpamma Mary B mingaannerput takusinnaasissit atorluakkuttaarsimaak iluarisaruyissuak nikorfakatinnanginnamik taaksia saul ulloqattappa uk atorisuullu imma Facebook-kim tuniniaasoqarforuqorniliinnarluit pisiaraakki iluarisaruyissuakka ta unarta sililaam uitissit iluartingingajap nikorfakatayuarsuungama anni isikkakanneriserlu illoqarfima anniartallu imma lungisarpaasuk taava nalinginnaasuni aasanaallugu uk atorpak sketchersimingaanners ittunitsim pisiaraakka una imaat velcroqarp ikkuttarfianu taaksiataan malungaa massak qaammatsi marlatorneran peeqattaarneran ikkuteqattaarneran nippoqqanera taarnarsua torunna imaattoqquunnaat atoraanakit iluartaruisoorl træningskooqaarluni taaksia ballerina iusalluti taak atornerpaan aam ilaap Danmarkimi ikkama ultamaas atorpakka qaatsingi ilumut uapiilertuaannaam ullamaasa pisungisaannarlunga aamalun ima isumaqarlua qaatittoruyusall Danmarkimi ikkaam tamatiu qaatsikkaiptoruyu suusaram isikkakku siamassakku isikkak ataasinguamilluun qaatsinneqangalltaamaam taakku sku iluarisaruyissuak ultamaas atorpakka imma flip-flop aam atullataasappaksia uk atorluarnersaallui taava apeqqutip qassingamaa tallimaat accessoriesini atornerpaasit taakkunung uapikkorisarsuungalan tajaqallittaasinnaaserpuak siimmaqaamam ataasi aayun imma Danmarkim pisiaringat atullattaanginna vilerpara oqimaaraaram kisianni tiinatrikkot mingaani pisiaraaqat taasarnerpat tiinatrikku imalun siinatrikku asukki franskingatiusappara atiaksia trinatrikot ne qantaasarnerpai aapilngajappa tassangaan pisiaraa nalua yamisean ima pistiilersinnaaners aattaaqalittum aam paasiuat ima nunatsinnassiussisartut ima ukku ilaangikkaruat ima vaniliasunnit ima body spray tipingissaataangillat ksia tipingissuupput timim imaattarta lillat imaattusunnippo vaniliarsunnip taa oransia mangosunnitnaa uangalianuanaqaqqinnaarpak tipingissaativiunat ksia tipingissuullut no allam saappunga taava atisani atornerpaasit atisani atornerpaavara unna no taaskiusang aamalun ulingo una taaskiusanguarlia tuyulussuasangua qassarnalulleqqau imaatta atoraangakku sanartoriusaarpa nalua videola atullattaani koonarlu kusanartoriu inisseqqasap naavi sukangalaarluti taaksia arnaasusit nala qasungallun ima qanu iluarisaruyissua oqorpallaarnalil oquittorsuungila tuyulussuasat isikkoqaaruarlun putuaraasaqarpo ulluinnersiutit atortorioruyussua aasanaallugu qassarlu immakiappallaasasnaamksia ajungila taava sisaatornerpaa foundation atornerpaa aasanaallugu ukku atorpakka Healthy mingaani scented moisturizers foundation neqarusuppallanginnama qanu misingisimmasarama
maaskeqarlua Chanel soorl Chanel liotik atoraangak qantaaman misiingisimasarlu taa ukku atorluarnerpaavak amiviorpasillnik sia qalipa iman soorl ataasiinnanngortillukku sanartorium imaattortaqam taaksia Denmark imiilta snoruasoopsiaariasaarnerlimma pisiniaqittaariarit pisiarivara sunaaftaami iluatsi ilis arlis atortarpisiu sunaaftaami iluartingis massak atorpara ima alla sianalliutia ilatriunno taamannaqar imaalingaanni qalipa assamnuuttaam una assamnuun ajorpo allaangila atungaqarani iluartoruissu nuun ajor nerapissutaanginnarluni taataakku uk atornerpaavatka taava singorsaat pronsarilu atornerpaa pronsarin taarusuppara elfimingaanniit cool pronsa tais matsio imasimarettaqangila iluarto missak atorpara aayuk kontoraanginnarnikua ima appa one pronsaraam atullattaasarpaaksia unnukku unasimarettaqarami malungisinnaavas qillarinnерулааreertu unnuk atornerusarpara aappa ukiorpaam ilimanap atornerulissangin unaksia aasaaneran seqin ersarititsilluartarnerani una atornerpaavara tamaas imaattorlu ima qano ukoqalipaat tamaas ataatsimaartillum taava singorsaatin atornerpaasa cream plusin atortaaruarama Denmark-liat brujorik ima aamal taamarsua singorsakulaartuunanga ua ameriqaamarnermi simasaram falskim singoqqaksia unna ator elfimingaannerp elfi assoo iluaraak uanga elfi kiisamili maattaatas tickle pink unna atortoruissuara massak atorpara qarsaatin singoraangam taamisi qoqartappa uffalu aappaluarneruissuusarluaksia una iluaraara assori taava most tulullattualerluappa singors sihkuni atornerpaarpaasa naminarlua liipiliornikuun liippippumarini tistak atornerpaavak aasanaallugu aappaanaatiam ateqap aappaanataasiam ateqarlun imattuniniaavungaksia ikittuarsuam nalua pisorusukkus angumersissanerlu natuali produktiinna atorpakka voksi naasuningaanners ulia naasuningaanners iluarisoruissua una tikkikummissunnit naatia pingissoruissu pisinikku piseqqillattaap ingerlaan nungussimagunaramik nalua unkillippunga taava nataasia ima maani angerlarsimaffin taannataasia atukkalunuaakku angerlarsmappiarnerlu ajorlu taan taissuikkillippara taaksia qalipaatilin ultamaas qalipaatil allangortippakka ima ataasiinnassaarusun ajor ultamaas tassam pinnersissa ultamaas pinnersaan ajorpuaksia liipin assartuaannarpa atortuaannangikkaluarlui taava maskaarin atornerpaasa akisunarsiorluan nuannaringikkaluaqalungu sianallimingaanni Sublime qanerma Sublime the Chanel qernerqalipaata Max Factorium assingussinnaasoruissu børstetaksia nalua qanoinnerunerami ima una iluarineruatte qimeriaranguak talsittarpaangisoruissuangorta taan atoreraak Max Factorium qallersinnaarsarpari laankia ulluinnarsiarpalaaru sukkaamun atortarpara
Der var apeqqut 11 oinskykkini atornerpaasakkaasanaalluu ukkuupput erfimingaannik ngikkaanat qalipaatsi ukku nalinginnaasoriussuupput tuniniaas tamam qalipaatsi taak pingivaa taaksia ukku pingasun ataatsimaoreriarmata taak atukkeuttorissuurik videoqap qan attortarnerikka taama tuinnaama atortarikki video takkusinnaaras ulluinnaartanu isikkoqattarnersa foundation singorsaaliipil qan atornerik imma allangulaanginnartarput ksian isinut qallunut mascaril taakkuukkeuttorissuup ja tamakkerput naluatakinaarnerlu qanoringineris allafnginiarisee facebookim adresskanal allaqqava qanoringinner allan taamaattun takkusaarusuppis imaluunni qanuittun takkusaaru tusangaqarusuppa ilis qanu sunersua takorusussinaaneris qanoq ilis immersuaqa taasinnaus tikilluaqqusaagus ajungikkisi takoqqiliuippungunaasi isikka una kanan video infoboximi allaqqaru takorusukkussiunu taa juppu atukkak produktit nuannarisoriussua ajungikkisi takoqqiliuippungunaasi bye quyanarl isinginnaarissi bye